Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi ummihi wa ala alihi wasabi ajamain amabatuh. Para saudara dimanapun berada, kita bersuara lagi di dalam channel Basalim. Dan sudah lama kita tidak berjumpa. Hari ini kita akan rutin istiqomah dalam mengupload video di channel kami yang selama ini kami tinggalkan karena suatu ritual dan riatoh yang membutuhkan waktu 100% harus benar-benar fokus dalam ritual Mbah Salim dan kemarin sudah selesai sekarang kita akan mengejasakan kembali video-video kami yang luar biasa para saudara dimanapun berada dengan mengamalkan asma Allah lahul jalaullah yang mana Mbah Salim akan mengijasakan yaitu sebuah asma Allah lahul jalaullah yang insya Allah fungsinya sama seperti ilmu rajeh lainnya dan ilmu ini mempunyai power yang sifatnya sangat besar dan menyebar seluruh alam semesta raya yang bersumber di dalam diri sendiri kita jika di sekitar rumah kita ada yang mempunyai ilmu-ilmu kebatinan ya kejadukan ilmu gaib lainnya apapun jenisnya yang termasuk asma sungai rajeh dan jika kita meniatkan untuk menyedot powernya atau mengambil energi powernya maka orang tersebut akan netral dan tawar kunci keilmuan dari asma ini akan saudara dapatkan secara hawatif apabila istiqomah dalam menggunakan dan mengamalkannya jadi setiap orang akan mendapatkan sensasi rasa yang berbeda-beda dalam mendapatkan manfaat energi keilmuan dari asma ini dan berikut cara mengamalkan asma lahul jalaluh ini yaitu sebelumnya kita bertawasul kepada Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan yang kedua kepada Malaikat Mukhorobin dan yang ketiga kepada Jami'atul Kulifatu Rashidi dan yang keempat kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Nabi Khidir Alaihi Wasallam dan yang kelima yaitu Syekh Abdul Khadir Al-Jalani Radhiwa Anhu yang keenam, kepada para wali songo, terutama sunan gunung jati. Dan yang kedelapan, yaitu ilah kodoti khususon man ajajani wajah jahu, yaitu kepada guru-guru yang mengijasakan asma ini. Dan kita doakan kepada kedua orang tak kita, yaitu wa'abi wa'umi. Dan ilah hajatina, hajat kita masing-masing. Masing-masing kita hadiahkan al-fatihah satu kali. Setelah itu kita membaca lafat asma lahul jalawah yang intinya berbunyi Bismillahirrahmanirrahim inna kuwati ala kuwata fi alif lam jalawah Bismillahirrahmanirrahim inna kuwati ala kuwata fi alif lam jalawah inna kuwati ala kuwata fi alif lam jalawah yang mana amalan tersebut dibaca sebanyak seribu kali di luar rumah sambil tidur terlentang jadi saudara membawa tikar ya di halaman rumah yang tidak ada atapnya atapnya adalah langit kita tiduran tapi sebelumnya mengambil air butuh lebih dahulu nah tidur terlentang kepala menghadap ke kiblat ya menghadap langit dimulai jam 11 malam ke atas jadi sambil memandang langit membaca amalan tersebut harus dihafal di luar kepala jadi bisa dimulai jam 11 ke atas bisa dimulai jam 11 bisa dimulai jam setengah 12 bisa dimulai jam 12 atau jam 1 jangan sampai menjelang subuh ya jadi antara jam 11 sampai jam 3 malam. Nah, lakukan pada hari pertama saudara belum merasakan apa-apa. Situasi di sekitar tempat yang mengamalkan ilmu ini akan biasa saja dan kondisi badan juga biasa saja. Jadi malam pertama adalah pengenalan. Dan hari yang kedua di tengah saudara berzikir Asma Allah Laul Jalalah tersebut saudara akan kaget dan terkejut karena tiba-tiba kepala saudara akan terasa berat dan agak pusing sebelumnya kondisi kesehatan saudara sehat ya tapi malam yang kedua akan merasakan kejadian aneh saat itu terasa juga ada yang menindih tubuh saudara terasa berat saudara akan merasakan ketakutan yang luar biasa tapi asma ini harus dilanjutkan dibaca ya Sambil berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai selesai dalam hitungan seribu kali, lambat laun rasa pusing dan kepala berat lama-lama akan menghilang dengan sendirinya, dan rasa takut yang saudara hinggapi akan sirna seketika. Pasti saudara di pertengahan amalan ini akan merasakan putus asa dan mau menghentikan mengamalkan asma ini, karena ada saja gangguan-gangguan tersebut entah gangguan dari makhluk gaib, entah gangguan dari semesta raya, gangguan ada yang melempar, entah gangguan dari saudara sendiri atau gangguan dari keluarga sendiri, pasti ada saja malam yang kedua ini. Saudara harus ingat dengan penjelasan Mbak Salim ini, bahwa rasa panas atau pusing, mual dan sebagainya adalah reaksi normal ya dan ujian-ujian itu adalah reaksi normal untuk pengenalan energi gaib ini. Dalam mengamalkan keilmuan ini adalah bagian dari penyelarasan. Oleh karena itu, saudara jangan sampai berhenti di malam kedua ini dan terus membaca asma ini sampai selesai. Selanjutnya, setelah pusing hilang, tiba-tiba dari arah belakang, ya, saudara akan jelas terdengar desisan seperti ular besar yang mendesis ya yang akan menelan kepala saudara dan saudara akan merasakan ya yang akan menelan kepala saudara tersebut tiba-tiba terlempar sejauh 500 meteran dan suara desisan dan raungannya sangat jelas sekali terdengar oleh saudara saat itu saudara dalam keadaan sadar akan merasakan seperti nyata bukan halunisasi. Jadi hari yang kedua itu benar-benar saudara akan terganggu dalam segi fisik maupun batin ya. Jadi saudara santai saja terus lanjutkan karena intinya gangguan tersebut adalah untuk menggagalkan ritual saudara dalam menguasai ilmu asma lahul jalawah ini. Bila ia gagal maka saudara tidak mendapatkan apa-apa, hanya kecewa. Jadi Saudara harus lulus ujian dalam mendawamkan mengamalkan untuk menguasai asma ini. Jadi Mbak Salim menerangkan secara detail manfaat, faedah dan resiko yang dialami. Jadi tidak sekedar hanya memberikan amalan saja, tapi memberikan kewaspadaan agar saudara tidak gagal dan saudara tidak terkejut dengan ujian-ujian yang akan saudara hadapi dalam menguasai ilmu ini. Dan menginjak hari yang ketiga, saudara tidak akan merasakan apa-apa. Ya, di lingkungan di sekitar saudara saat melakukan ritual tersebut akan tenang, seperti damai, tidak seperti hari yang kedua kemarin. Dan saudara tidak akan merasakan kesehatan terganggu seperti pusing ya seperti mual dan lain-lainnya seperti hari yang kedua saudara akan merasakan sehat seperti biasanya saja itu hari yang ketiga dan hari yang keempat ketika tengah asik zikir asma Allah lahul jalallah kembali kepala saudara akan terasa berat dan agak sedikit pusing ya jadi biarkan saja hal ini terjadi yang hari yang kedua itu sebagai pengalaman saja. Teruskan untuk melanjutkan asma tersebut dan fokus konsentrasi minta ridho izin kepada Allah Subhanahu wa taala agar ritual menguasai ilmu asma lahul jalawah ini selesai dan lulus. Bila saudara semakin memfokuskan dalam membaca asma ini, pusing dan rasa berat di kepala akhirnya akan hilang dengan sendirinya. Tetapi saudara akan merasakan di belakang atau di atas kepala atau posisi tubuh saudara tidur terlentang ya, entah di samping atau di atau di sebelah kiri atau kanan telinga saudara serasa ada yang hadir banyak sekali seperti tamu tidak diundang, semacam makhluk gaib. Entah berupa apa ya yang hadir itu itu akan hadir secara samar-samar di sekitar saudara terlentang tersebut jadi bulu kuduk merinding ketakutan itu akan menyelimuti saudara terus fokuskan dalam membaca asmaknya sampai selesai seribu kali bahkan ada yang makhluk berbadan besar dan berwarna hitam Saudara akan melihat secara samar atau secara nyata, dan saudara akan merasakannya. Lanjutkan dalam membaca asma tersebut, berpikirlah positif bahwa makhluk-makhluk gaib itu hanya menggoda saja. Mereka akan hilang dengan sendirinya ketika konsentrasi saudara difokuskan pada bacaan asma, dan mohon ridho lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kelima, ketika tengah asik merapal asma kira-kira pada hitungan ke 300-an ya. Biasanya saudara akan terserang rasa kantuk mengantuk yang luar biasa. Mata akan dipaksa tertutup seperti orang yang disirap kesadarannya. Nah, saudara akan merasakan kesadaran yang seperti hilang. Sepertinya seperti tertidur ya. Dalam keadaan tertidur, saudara akan merasakan bibir atau mulut saudara seperti menghisap lempengan tipis besi atau kuningan sebesar kuku kelingking. Ketika tersadar, biasanya kurang lebih 10 menit saudara akan merasakan rileks, ingin membuang atau meludahkan benda yang ada di mulut saudara tersebut. Tapi saudara tidak bisa. Sepontan saudara akan terbatuk, akhirnya benda tersebut tertelan ke dalam mulut ya. Dan akhirnya masuk ke perut. Anehnya, saudara tidak akan merasakan leher atau kerongkongan terasa sakit karena tergores lempengan besi tajam tersebut. Saudara tidak akan merasakan apa-apa, tapi merasakan benda tersebut masuk ke dalam tubuh dan sedikit pun seperti normal, tidak ada rasa sakit. Sedangkan menginjak ke hari enam, ya, enam hari terasa kedatangan makhluk gaib di belakang kepala Saudara. Tapi jumlahnya tidak sebanyak hari yang keempat kemarin ya. Sedangkan hari ketujuh hanya timbul rasa pusing dan berat di kepala. Namun hanya sebentar saja. Perlu juga diketahui bahwa selama mengamalkan asma ini suhu badan terasa panas atau panas dingin ya seperti alergi panas dingin ya badan seperti gemetar lebih panas dari biasanya terasa hanya ingin mandi lebih pagi dan lebih sore dari biasanya itu sudah cukup mendinginkan setelah 10 hari suhu tubuh kembali normal bagi pengamal asma ini sensasi yang dirasakan oleh setiap individu sangat berbeda-beda jadi Selama tujuh hari saudara mengamalkannya setiap malam di halaman rumah tanpa atap. Atapnya adalah langit. Setelah selesai mengamalkan tujuh hari, saudara akan menjadi orang yang sakti di sekitar saudara. Dan bila ingin mengambil ilmu orang lain, cukup diniatkan yang kami sebutkan di atas ya. Ilmu orang tersebut bisa netral atau tawar hanya menggunakan asma ini. Lahul Jalaullah. Dan bila untuk kesaktian, ataupun untuk kekebalan, untuk memusnahkan, untuk memanggil bangsa kodam-kodam, cukup diniatkanlah saja di kamar yang sepi, maka saudara dengan sendirinya akan didatangi energi-energi kodam tersebut dengan menguasai asma-lahul jalalulah. Rasakan sensasi tubuh saudara seperti terbakar, bahkan saat saudara mengamalkan di halaman rumah pun. Walaupun situasi kondisi sangat dingin sekali, namun saudara tidak akan merasakan dingin, tapi terasa panas, ya, saat mengamalkan membaca asma ini. Terasa sangat panas. Bisa Anda praktekkan. Di situasi yang sangat dingin sekalipun, bila saudara membaca atau mengamalkan asma ini, maka energi panas itu menghinggapi seluruh tubuh saudara. Walaupun hujan deras pun Terasa hangat di tubuh ini, tapi hati-hati setelah menguasai ilmu ini, jangan disalahgunakan. Karena setiap kata-kata yang saudara ucapkan akan menjadi kenyataan, si pahit lidah dengan kesembuhan bila menyembuhkan orang lain cukup. Pff, maka, penyakit apapun akan sembuh dengan sendirinya. Jadi, khasiatnya sangat luar biasa, manfaatnya banyak sekali yang tidak bisa kami uraikan cukup diniatkan saja untuk apa saja. Bila sudah menguasai asma ini, bila ingin menggunakan, cukup diniatkan saja. Dan asma ini bisa digabungkan dengan ilmu-ilmu lainnya yang saudara kuasai, maka kekuatannya menjadi kekuatan adik kodrati. Niatkan ibadah untuk menjalankan ilmu-ilmu yang Allah berikan kepada kita melalui perantara para wali, para ulama, para leluhur-leluhur kita. Terima kasih, bersama Channel Mas Salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.